Awuze ebantwini lwamihle. Definitely sure something is wrong with Lwemihle. Like seriously, guys. Khawutsho ke ngoku sisi. Uyaqhuba kude kube nini? Hayi Phethi, khawuyeka umntwana. Inoba uhijackiwe. Mamela apha wena. Okulinge uphinde uyithi fu ke le uyithethayo. Yonke le nto ndiyenzileyo ndenzele wena lo. Le mihla. Le mihla. What the fuck le mihla? Zange wabakho ebomini bam wena. Kumzali onjani uyika umntana akhupha isisu? Emihla. Likapa eli sisi. Liza kukapa. Masiqaleni kumama wakhe. Ubiza ngoba ngumzali, umzali inyoko. Wena ubomi bam kobuba bunje. Maybe. Oh, kumkhumbula.